All the days of my life, for the days of my life I shall not want. Ah, yeah. For the days of my life I shall not want. Hey, yeah. For the days of my life I shall not want. Thank you, Jesus. For the days of my life I shall not want. Hey, yeah. I shall not want for the days of my life. For the days of my life, I shall not want. I shall For the days, for the days of my life, I shall not want. Yeah. Hallelujah. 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 Can you greet five people? Just greet five people. Move around. Cela nje bantfu Five labasihlanu people. eceleni kwakho. Move around. Love someone. Greet someone. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We are brothers and sisters in Christ. Amen. Bobhuti ke nabosisi kuKristu. Amen. We can take our seats. Thank you, praise team. Siyabonga, praise team, ningahlala phasi. Amen. What a day Kwaze kwaba lilanga lelihle. The Lord has made. uNkulunkulu ulentile. I want to echo Mage Gama's words. Ngifuna ke kugcizelela emagameni aMake Gama. Thank you for braving the weather Siyabonga lokho ukuthi nehlule nje le weather namuhla. And come. Nide. When I was driving up here, Uma ke ngishayela ngiseta ngalana, I saw that the rain is much more here in Mbabane than where I am coming from. Ngibonile lokhu lemvula inyenti la Mbabane kunala ngichamuka khona. But you braved the weather nonetheless and you came Kodvwa nine niyehlulile nathi niyeta. Because you saw yourself that you are not salt. Ngoba nitibonile ukuthi anisilo lisawoti. Because salt melts when the rain comes. Ngoba phela liswayi liyancibilika uma imvula ifika. Amen. Amen. Well, greetings to all of us this morning in the name of Jesus Christ. Ngiyanibingelela ke nonke egameni lika Jesu. Amen. Amen. I am excited. I'm seeing some people I've not seen in a very long time. Ngijabulile ke ngibona abantu lengikadze ngabagcina kubabona. Amen. I'm so Amen. happy. Ngijabule kakhulu. Amen. Amen. Angingabamanyisi ke labantu bami I don't want to shine a spotlight on them because I'll be in trouble. Ngoba ngitawukhandza ngisenkingeni. Amen. Hallelujah. But please do feel welcome. Kodwa ke tivuyele Our nemukelekile. hearts are open Tinhlitiyo tetfu tevulekile. And we love you so much. Siyakutsandza kakhulu. Amen. Amen. Well, before I go any further, we did see the people who raised their hands Singakachubekeli ke embili sibabonile labo labaphakamise tandla. And they said that they are coming in for the first time. Bathi ke bayaqala kufika la Mbabane Alliance I was Church. also shocked because I've been with them since the whole week. Nami ke ngimangele ngoba phela soloku nginabo liviki lonke. And now all of a sudden, Oh, noma bebasho lelisonto. All right. We thank God. We've got our friends who hail all the way from Bethlehem in Mankayane. Siyambonga ke uNkulunkulu sinebahlobo bethu lababuya le eBethlehema Mankayane. eMankayane. So they are here. Balana ke They've been with us since Tuesday. bebasolo ke banathi kusukela ngalesibili. They are going through a program called Acts 29. Kunelihlelo ke labalendako lethiwa nge-X29. Acts 29 is a concept. Is a concept. The book of Acts ends with 28. Oh, okay. Imisebenzi yebapostoli ke lencwadi yakhona igcina ku chapter 28. So the 29 is a concept, is where you and I are part of the story. Lo 29 ke ngilapho mina nawe sesila kulendzaba sesifakiwe. In other words, the story continues. Ngalamanye amagama ke lendzaba iyachubeka. There is someone I heard just recently saying that if you can study the books of the New Testament, you'll find almost all of them, they've got an amen, a benediction. Kukhona ke lengike ngamuva kulamalanga lendlulile athi na ungabuka tonke letincwadzi ke letikhona ungakhandza leligama lelibhaliwe lithi amen. In the New Testament, the New Testament. Ngalana ke testamentini But lelisha. only the book of Acts does not have a benediction. Kodwa ke umsebenzi wabapostoli ude leligama leli. Meaning we are supposed to continue the work. Ngeke ukuthi kufuna ukuthi kube ngise lesichubekako. So we are the apostles of this time. Ngithi ke bapostoli We are the balesikhathi. disciples of this time. Ngithi ke bafundzi We balesikhathi. are the God's hands of this time. Ngithi ke tandla taNkulunkulu God's feet. takulesikhathi. God's Tinyawo mouth. Tinyawo nemilomo God wants to use waNkulunkulu. your mouth, uNkulunkulu ufuna kusebenzisa umlomo wakho. your voice, Livi lakho. to tell someone how much He loves them. Kuthi atshele lomunye kokuthi yena That is umthanda why kangakanani. the book of Acts 20, of Acts doesn't end. So we are in the 29th chapter. Kungako ke incwadi yabapostoli ayiphethi. Nyalo ke sesike kule ncwadi yes29 siyachubeka. So they have been there, I think it's almost 3 months now. Sebebe bekhona ke tinyanga letintsatfu nyalo. I want to invite them because today is their last day here in Mbabane. They are going back to their home in the rural areas. Ngifuna ke kubemukela ngithi abete la ngembili namhla ngoba In namhla langa Bethlehem. lapho lekugcina babuyele eBethlehem ekhaya kibe emakhaya. So they've been happy. They've been happy to be in town. Bayajabulile ke ukuthi babe sesilungwini edolobheni. Now they are going back. Nyalo ke sekufuna babuyele emva emakhaya. So please do come here because I just want to allow you to bid farewell to us. Sicela ke nisondzele ngembili ukuze kuthi nitawukusivalelisa. They are six in number. Basithupha ngenombolo yabo. So they come from different countries, as you can see. Babuya ke emaveni akahlukahlukile njengoba nibabona. One comes from Eswatini, as you can see. You can guess. Lo mnye ke uSwati lakithi nani niyambona. Guess which one is a Swazi amongst Uthi them. ngimuphi kahle kahle lona lolu Swati. So then we've got one from Finland Ukhona ke lobuya eFinland. and the four from Sweden. Labane ke babuya eveni laseSweden. They are young people Bamfla basha ke laba. who have a passion for Christ. Labanenshisekelo yaNkulunkulu. Amen. Amen. So the two at the end, they are a couple married. Laba ke labasekugcineni bayingumndeni bashadile. Amen. Amen. So on Thursday, we gave them Swazi names. Those who did Ngalesine not ke have. sibanikete amagama esiSwati. One of them is Notando. Lo mnye ke nguNothando ligama lakhe. Notando is not married. Akashadi ke Nothando I'm bazalwane. just saying, Ngiyasho nje. amen. Amen. So we have prepared just a few tokens of appreciation here. Silungise nje nati tibongo letincane tipho. It's a branded notepad, Mbabane Alliance Church. So you'll remember when you go to Finland and Sweden of Mbabane Alliance Church to pray for us. Lakhathi ke kunencwadi lebhaliwe yala ekhaya sifuna lokhu nisehambile senile ekhaya nichubeke nisithandazele nanibona lencwadi besikhumbuzo. And just be with us. Amen. So I will give them a few minutes just to say their thank you. Ngitawubaniketa imizuzwana ukuthi bakhulume. And then we will see them. Some of them, these things sometimes, the next time we might see each other is in glory. Ngenteka ke letimfo leti singathi sibe sibonana sibe sesenkhatimulweni. If we do well and if they do well, Uma senta kahle sonke we will meet up there. Sitawuhlangana le. The Bible says there'll be a crowd, a big multitude. LiBhayibheli ke lithi kutabe And the angel will ask, "Bobani ke labo? Who are Bese ke these?" letingulosi tiyabuta kutsi bobani laba. Amen. The response is those who are washed, blood washed, Imphendvulo ke itawutsi ngilaba labahlanjwe ngengati coming from yaJesu. All nations, Lababuya etiveni every ngetive. Tribe, Tonkhe tive, every language, tilwimi tonke joined by one thing, the blood of the Lamb. Bahlanganiswe ingati yaJesu. Amen. Amen. We are looking forward, as we were singing, that we'll be dancing. Siyalangatelela ke lelanga lelo la kutsi sitabe sijayiva So let me sonke give them a naJesu. Minute. Sanibonani bazalwane. Good morning, saints. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I just want to say a massive, massive siyabonga Ngifuna ke kutsi siyabonga kakhulu to the Pastor Makawe, kumfundisi Machawe to the whole congregation, nelibandla lonke. To all of you for welcoming us with your hearts wide open. Kini nonke ke kusemukela ngetinhlitiyo tenu letivulekile. It's been a long week, but it has gone by so fast. Kubeke leliviki lelidze kodvwa lihambe masinyane. We are so honored and thankful for being given this opportunity to be able to minister with some of you guys. Kusithobisile ke kwekutsi siniketwe litfuba lekutsi sibe nani ndzawonye. And also fellowship and spend time and get to know some of you. Sihlale nani sibe nelitfuba lekwatana. Nitsetse, my brother from another mother. I don't know if you're here. Ntsetselelo bhuti wami ke lotalwe ngunomnye make. And Tema 1, Tema 2, Sise. Nabo bonke labo lakababalako I hope to see you guys at graduation at the end of the month in Bethlehem, Sicunusa. Ngiyafuna ke kunibona nasasiphotfula eh ekupheleni kwenyanga eSicunusa. Yes, I hope to see you there. But I just want to say massive siyabonga and from me and from us to all of you, Niyabutsanza, and God bless you. Sifuna ke kutsi ke kini nonke siyanitsandza siyabonga kakhulu. And I think Gideon has a word that he wants to share with you. Umnaketfu ke kunelivi lafuna kulisho kitsi. Yeah, it's okay if I take some minutes to share. Yeah. So, yeah, as Joel said, we are very thankful for all of you to welcoming us so nicely. Njengoba ashito kumnaketfu siyabonga kini nonke lokuthi nisemukele kamnandzi kanje. And God has reminded me of three things that I want to remind you of. Nkulunkulu ke ungikhumbute tintfo letintsatfu lengifuna ke nani kunikhumbuta tona. And the first thing is that God is not leaving. Kwekucala nje kwekutsi ngitsi Nkulunkulu akahambi. It might happen sometime that life comes and we may think that now God doesn't want me. Singenteka kwekutsi empilweni tintfo tenteke bese sibona ngathi Nkulunkulu akasasifuni. But I want to show you something. Kodwa ke khona lengifuna kunikhomba kona. This man here, he is a man of God. Lo babe lona ke ngumfo waNkulunkulu And now for this parable, I am Jesus. Kule mfanekiso lena ke ngimi Jesu. I'm not Jesus for real, but just for this parable. Angisiye ke Jesu mbamba kodwa ke kule ndzaba le ngimi Jesu. And this man of God, he has been holding hands with Jesus. Lo babe ke lona ke indvodzana yaNkulunkulu ubambe tandla ubambene na Jesu. He has been very close to Jesus. Solo ke uhamba na Jesu uhlangene naye. But then something happens. Bese kuba netintfo letenteka ke endleleni. Life comes. Impilo iyashintsha. And he says no to Jesus. Bese ke yena uyamphika Jesu uthi akasamfuni. And he starts to walk away from God. Bese uyahamba uhamba indlela lehlukile. But the beautiful thing is Lokuhle kakhulu ke that Jesus, he doesn't walk this way. Lokuthi Jesu yena akabese sowuhamba indlela lehlukile. God is not walking away from that person. Akahlukani nalomuntu akamflatheli. God is not walking away from you. Jesu akahamba kakushina nawe. But what Jesus does Kodwa lakakwendako Jesu is that he walks after him. Bese uyamlandzela uyomfuna. And when he decides to turn back to Jesus, Nakathi ke uyagucuka ugucukela kuJesu. Jesus is right here and giving him a big Jesu hug. ukhona lapha uyamanga. That's the first thing. Lokho ke intfo yekucala. God does never leave you, uNkulunkulu akake nje akushiye. Even though it seems that He does. Noma ngabe timo tingasho njalo. Because God is so much bigger than our feelings. Ngoba yena mkhulu kakhulu kunemizwa yethu netimvo lesitivako. And the other thing, I have to read from Luke Lokunye kufuna ngikufundze encwadzini yaLuka. Chapter 19, Luke 19, verse 37 to 40. Verse 27 kuya ku 40. When he came near the place where the road goes down the Mount of Olives, the whole crowd of disciples began joyfully to praise God in loud voices for all the miracles they had seen. "Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest." Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, "Teacher, rebuke your disciples." "I tell you," he replied, "if they keep quiet, the stones will cry out." I don't think that we should let the stones cry out instead of us. Akufanele ke ukuthi sivumele ematshe akhulume kunekuthi kukhulume thina. We should not let the stones cry out instead of us. Akufanele kokuthi sibinze sivumele ematshe licobo lwawo amemete. Because Jesus died on the cross. Ngoba Jesu wafa esiphambanweni. He died on the cross for you and for me. Wafela esiphambanweni wafela mine nawe. He did not die for the stones. Akafelanga ke ematshe. So don't let the rocks cry out instead of you. Akufanele ke uvumele ematshe amemete esikhundleni sakho. Because God has given you so much. Ngoba uNkulunkulu kunyenti lakakuphe kona. And He continues to give. Uthi ke uyachubeka. That's just who He is. That is just who God is. uNkulunkulu nguye nje unjalo nje. We were made to worship Him. Sine sadalelwa kokuthi simkhonde. So don't let the stones cry out instead of you. Ungavumi matshe amemete esikhundleni sakho. The third thing I want to remind you of Kwesithathu ke lengifuna kunikhumbuta kona is that when we pray, ukuthi uma sithandaza God answers. uNkulunkulu uyaphendvula. And He can give three answers. Angaletha ke timphendvulo letintsatfu. As I found it, I found three answers. Mina ngitfole letintsatfu timphendvulo. The first answer is yes. Yekucala kungaba ukuthi athi yebo. I grant your prayer. Umthandazo wakho ngiyawuphendvula ngiyavuma. The second answer is not now, but later. Kwesibili angathi hayi manje kumbe ngekuhamba kwesikhatsi. Maybe not now is not the right time, but the right time will come. Kungenteka athi nyala kusiso sikhatsi lesingiso kodvwa sona siyeta. And the third answer is no. Yesithathu ke imphendvulo angasho ukuthi cha. And the thing is, the no answer is not really fun to get. Lo no ke akusintfo lelikhuni kwekuthi ingaphuma leyo mphendvulo. But even when we get the no answer, Noma ke alile uNkulunkulu ngaleso sikhatsi. Our hope should still be on Jesus. Lithemba letfu asilisusi kilo likuchubeka libe kuJesu. Because when God is able, Ngoba uNkulunkulu unemandla uyakhona. God is able to say yes to your prayer. God is able to set out His hand and just take you out of the fire. Uyakhona ke uNkulunkulu kwenweba ingalo yakhe akukhiphe emlilweni. But even if He don't, Kodwa noma ngakakwendi lokho, just have your hope in Him still. Chubeka ube nelithemba kuye. Because He has not forsaken you. Ngoba akakakulahli. And I want to read from Romans Ngifuna ke kufundza encwadzini yemaRoma chapter 8, chapter 8 verse 38 to 39. Verse 38 kuya ku 39. "For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor or demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in creature will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord." Amen. So even though we don't feel His love, Noma ke luthando lakhe singaliva, and we have no idea what He's doing, kodwa asati kahle ukuthi ngabe yena wendani uhlela ini. Just remember Chubeka ukhumbule that He has overcome everything for you. Kwekuthi konke sowuvele ukuncobele wena. And our hope should still be at Him. Lithemba letfu lifuna lichubeke libe kuye. Because he sees the higher picture, Ngoba yena ubona lesitfombe lesikhulu lesibandi. The picture that we can't see. Lesitfombe lesingasiboni tsine ngekuphelela kwaso. Because we are not God. Ngoba thina siko uNkulunkulu. We can try to be God, Singetama kuba but uNkulunkulu. We are not. Kodwa asisuye. Only God is God. Kodwa uNkulunkulu nguye uNkulunkulu And kuphela. he knows best, Futhi yena wati kangcono. Even though we can't understand it. Noma ngabe thina singete sakucondza lokho. That was my three points. Nawo ke maphuzu ami lamatsatfu. And we would like to bless you Ngifuna ke ukuthi sinibusise ngawo before we go down singakahambi. And before the pastor can share the word of God. Inceku ke ingakalilabi livi laNkulunkulu lanamuhla. So let's pray. Ngicela sithandaze. Thank you, Father, for this church. Father, thank you for everyone in this building and everyone who couldn't participate today, Father. Thank you that you love every one of them, Father. You love everyone despite all they're going through, despite all their sins, despite all their troubles, Father. You love them. And Father, I pray your blessing over everyone here, Father. I pray your blessing over the leadership in this church. I pray that your name will be the highest name in everyone's life here, Father. Just let your blessing overflow. Just your goodness overflow in their life, Father. Let them get your peace. Let them get your love and just come and bless them and bless everything they do, Father. Father, I pray that this church will grow. Father, I pray for growth, your growth of this church, both spiritually but also in people, Father. Thank you that you are Lord of all lords and that you love every person here and you love this church, Father. So thank you that you are good and thank you for your mercy. In Jesus' mighty name I pray. Amen. This is for the boys. There's no time. Nothando akathathwa abazalwane cela nikunake lokho. Amen. Amen. God bless you. uNkulunkulu anibusise. Amen. Hallelujah. You can take your seats. Amen. Amen. What a word of encouragement. Saze sakhuthazeka ekuseni. Amen. Amen. Bazalwane, these are young people. Bazalwane laba bantfu labasha And laba. this program is continuing. Next year, they will be in South Africa in a new group. Leli hlelo leli ke liyachubeka kulomnyaka lotako batabe base South Africa So kutabe for kulicembu 3 months, lelisha. if you've got 3 months just to be away, Tinyanga ke letintsatfu uma unayo lo 3 months kutsi nje ube ngekho. You can go there. It's not that expensive. You will pay, you will stay there, and there is a lot that they are learning. Ungaya ke utinikele kunengi kakhulu abakufundzako A lot that they are kuletinyanga learning. One of letintsatfu. the things that they are learning also to detox from the cell phone. Lokunye ke labakufundzako ngiloko kutsi nje senitikhweshise kulama cellphone. There is no cell phone there, no Kude TV. Ke i-cellphone kude mabonakudze lapha. And there is one thing which I picked about silence fasting. Naku ke lengikutsetse ke ngekwekuthi bati batikhweshise konke lokhu. There is a day where they do silence fasting. You don't greet, you don't talk to anyone, you shut your mouth. Kunelilanga ke lapho bavele nje bathule kude lombingelelako kude The whole day. lomkhulumisako. Langa lonke niyathula nje. Hey, angathi singakhona yini thina labanye. I don't know if some of us would be able to do We might this. have trouble. Ngenteka singakhoni ke kulokho. I think it's good when you are not married. Kukahle kakhulu uma ungakathathi ungakashadi. So you keep quiet. And the beauty of this is that when you are silent, you are able all of a sudden to hear the voice of God. Lokuthula ke lokhu lokuhle ngako ngilothi uma uthulile wena uyaliva livi laNkulunkulu. Because it silences all the voices around you, including Ngoba your voice. Lamavi lakakhona laceleni kwakho nelakho ekhathi kuyakuthulisa. Amen. Amen. So I'm encouraging parents. Last year it was in Zimbabwe, the other year it was in South Africa. Ngiyakhuthata ke This year it's in Eswatini, next year in South Africa. It's the first time, you will see what you do after I've spoken. The first time it came. down south. Okay. After this, it will go back to Europe. It might be a little bit expensive to take our children, but we can take advantage while it is here. It's a program done by the Alliance Church. For those of us who might not know, the Alliance Church comes from Sweden. So it is those missionaries there who started the work here. So they've got this program that they are doing. In Jesus' name, amen. Just say Ngiyakhutsata amen. ke oh amen bazalwane. Amen. Amen. I said a lot of things. I want us to go back, Mazarane, to the Word of God before we go away. We have already been encouraged. Ngicela ke sibuyele nevini laNkulunkulu sesivele sikhuthatekile namuhla. We are speaking on the power that we ought to have. Sikhuluma ke ngemandla lekumele sibe nawo. The power that we ought to have. Emandla lekumele sibe nawo. Oh, it was an awesome time on Friday. We were here praying with them. They were part of the prayer here. Bekusikhathi lesimnandzi ke ngalesihlanu besihlangene sithandaza nabo bebakhona bathandaza We nathi. prayed. Sithandazile. We bazalwane. prayed. Sathandaza. After praying, we prayed. Mase sicedze kuthandaza sibese siyathandaza. We prayed. I want to encourage you. Don't miss these prayers. Ngifuna ukukukhutsata ungadi yenta isiqiniseko ukuthi ukhona la kuletinkonzo tekuthandaza. Kudojakala wena. You are the one that's missing out. So, the power that we ought to have. We looked at many things now. Last Sunday, we were continuing. Sekunengele sikubukile kulesihloko setfu lesi kuleli viki leliphelile besichubeka. So, we looked at the gift of discerning spirits Sibuka ke tipho tekwehlukanisa bomoya. because we are looking at the gifts of the Holy Spirit. Ngoba besibuka tipho tamoya loyingcwele. We said that the Holy Spirit, when He comes, Sisite ngalesikhatsi efika moya He loyingcwele. doesn't come empty handed. Aketi ke tandla tingenalutfo. He comes with something that He gives us. Uta nalokutsite lafika sinike And kona. this something that He gives us Lokhu ke lasinika kona is for building up the church of Christ. ngokuthi libandla la Kristu lakhiwe. We looked at the vocal gifts of the Holy Spirit. Sabuka ke tipho tekuphimisela. We said number one is the gift of speaking in tongues, Sathi ke kwekucala sipho sekukhuluma ngetilimi. interpretation of tongues, Sekuthi utishu utihumushe. and prophecy. Sakhuluma ke ngesipho sekuprofetha. Then now we are looking at revelational gifts. Nyalo ke sesibuka tipho tekwambulwa. We are looking, firstly, we are looking at the discerning of spirits. Sibuka ke kwekucala ke kuhlukaniswa kwemimoya. I want to refresh your memory on the definition that we gave. Ngicela ke kunikhumbuta kancane kulesakhuluma ngako. We said that this can be best described by the term used by the NIV, Sisiteke lokhu kungachazeka kahle kuleli term lelisebenziswa yi-NIV which talks about distinguishing spirits. Lelikhuluma ke ngekwehlukanisa kwemimoya. In other words, the gift of discerning spirits is a supernatural insight in the Lesipho spiritual lesi realm. ke, sipho sekwekuthi uhlole ukhone kubona eveni lakamoya. It is a supernatural insight. Sipho ke lesi Supernatural, siyamati. Supernatural. lesi supernatural sekuthi ubone eveni lakamoya. Kuthi lo ngamati supernatural lapho. Sonke siyamati. Kungachazeki nje. So, it doesn't come from men, from your understanding, from your learning, but comes from God. Asiti ke sibuya kumuntu lotsite noma ekucondzeni kwakho kodwa sibuya kuNkulunkulu. The purpose for this, we said, is to deliver bound saints. Sathi ke injongo yaso kwekuthi sikhulule emakholwa lakaboshiwe. Is to detect and thwart the plans of the devil. Sathi ke kubona phindze sehlulekise emaplatinhlelo talomubi. Is to keep sin out of us. Kwekuthi sisente isiqiniseko sekuthi sono asifiki kithi siyakhishwa kithi. Is to be able to detect false revelations. Ukuthi sibone tintfo letingasito tambulo letingesito. Is to be able to distinguish between false prophets and false Christ. Kwehlukanisa ke tiprofetho letingito Kristu longesiye, oh, Baprofeti bemanga. Baprofethi bemanga. NaboKristu labangasibo beliciniso. NaboKristu labangasilo liciniso. So we are able to distinguish that this is of God, this is authentic, and this is not of God. Siyakhona ke ukubona kokuthi lokhu kwaNkulunkulu, lokhu akusiko lokubuya And we kuNkulunkulu. also said that it is to discern the source of the problem. Sathi ke phindze kusikhombise ukuthi lomnyombo walenkinga ukuphi. We all need this discerning of spirits. Sonke ke siyasidinga lesipho As sekwehlukanisa believers, imimoya. we all need this. Njengemakholwa sonke siyasidinga We should lesipho. hunger for this. Kufuna We should sisilangadelele. go to God and ask God for this Kufuna siye kuNkulunkulu sisicele lesipho so that we will lesi. not be deceived. Kuze kuthi singatawuyengeka. We said when this gift is in operation in our lives and in the life of the church, Sitsite ke uma sisebenta lesipho lesi kithi we will nasebandleni, be able to identify and distinguish the presence of God. sitawukhona kubona uma uNkulunkulu sekakhona kithi. We will also be able to identify the presence and the function of the Holy Spirit. Sitawukhona nekubona lokuthi Moya loNgcwele sowukhona nemsebenzi wakhe yini. That's where we ended last Sunday. Sagcina lapho ke kulesi. I want to pick it up from there. Namhla ke siyachubeka ke suka That lapho. number three, what will happen, we'll be able to identify the presence and the function of angels. Kwesithathu ke sitawukhona kubona bukhona betingelosi nekokuthi umsebenzi wato yini. Let's go to the book of Acts, chapter 8. Sitawufundza ke emsebenti emapostoli chapter 8 We'll just look at verse 26 and verse 29. Verse 26 na verse 29. The presence of and the function of angels. Bukhona ke nemsebenzi wetingelosi. Angels are sent to us to help us as believers. Tingelosi ke titfungelwe kithi njengemakholwa ukuthi titosisita. It's not a teaching of the past, but a teaching of today. Akusiyeke imfundziso yakadzeni kodwa imfundziso yanyalo. Here we are continuing with the example that we picked from Philip. Sichubeka ke nesibonelo sasasithatha kuFilipu. In verse 26, now an angel of the Lord spoke to Philip, saying, "Arise and go toward the south along the road, which goes down from Jerusalem to Gaza." Ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipi yathi, "Dilungiselele kuya endleleni leseningizimu lesuka eJerusalem yehlele eGaza." Here we see the angel of the Lord appearing to this man. Lapha sibona ingelosi yaNkulunkulu itiveta kulendvodza lena. And this man was able to identify that this is an angel. Lendvodza lena ke yakhona lokubona kwekuthi lena ke ingelosi. Because in verse 29 of the same chapter, Kuyona lencwadi lena kuverse 29 kuthi now we read, "Then the Spirit said to Philip." Moya loNgcwele wathi kuFilipu. So the first conversation is with the angel. Leti inkulumo ke tekucala nale ngilosi. And Philip was not confused whether it's the angel or the Holy Spirit who's speaking. Umcondvo wakhe ke wakhona kucondza kwekuthi lena ingelosi He noma ngumoya knew, loNgcwele. he knew Bekati. that this is the angel speaking to me. Abekati ukuthi ingelosi lena lekhuluma He naye. moves to this point. Wase ke soyahamba uya And at engceni. this point, he now realizes that it is the Holy Spirit now speaking to me. Makafika soyanaka soyabona ukuthi ngumoya loNgcwele ke nyalo lo sakhuluma nawe. Why is this important, Bazalwane? Leni ke kube mgcokwa lokhu? Because in Hebrews 1:14, the Bible says, "Angels are ministering spirits." Encwadzini ke emaHebheru ukuthi tingelosi Mimoya. Yimimoya. Ministering. Yimimoya yekusikhonda. They are ministering spirits Yimimoya yekukhonda. Sent out by God Letitfunyelwe nguNkulunkulu. To serve those who will inherit salvation. Kutosita labo labatindlalifa bamukele kusindziswa. So the mere fact that angels are spirits, Lokho kokuthi nje tingelosi tingimoya. It means you and I must be able to distinguish. Kusho kokuthi mina nawe khona kufuna sifuna sikhone kucondzisisa sihlukanise. We must be able to discern that the angel has come. Kufuna sikhone ke kwehlukanisa kutsi nyalo-ke seyingelosi seyikhona. We must be able to say now the Holy Spirit is speaking. Bese siyakhona nekuhlukanisa ke kutsi lona ke ngumoya longcwele ukhuluma nathi. And with this, you will always find that the purpose is one. They will not be in conflict. Kuloku ke utawubona lokho kutsi le njongo yako yinye angeke kuze kucabane loku lokubili. Philip could differentiate that now the angel is speaking and now the Holy Spirit is speaking. Philip ke wakhona lokwehlukanisa lokho kutsi nyalo kukhuluma ingelosi nyalo kukhuluma moya longcwele. Why? Because the gift of discerning of spirit was in operation in his life. Leni ngoba bekusebenta lesipho sekwehlukanisa. He was able imimoya. To distinguish. Wakhona lokwehlukanisa. Angels are ministering spirits sent by God to us. Tingelosi ke imimoya lethunyelwe uNkulunkulu kutokhona. To you as a child of God, to me as a child of God. Kithi sibamfana baNkulunkulu. The question is, do we discern? Umbuto ke uthi siyakhona yini lokwehlukanisa? Our eyes unveiled. Kwekuthi amehlo ethu embuleke. Because we ought to recognize when it's an angelic ministration that is happening. Ngoba kufuna sikhone lokubona lokho ukuthi nyalo sekukhuluma sekusebenta kwengilosi. Not to make this doctrine that when a person comes, when she helps me with something, and I would say that you are an angel sent Hayi by ke God. lokho ukuthi ngithi umuntu makangisidile ngemfo letsite bese ngithi uyingelosi lethunyelwe uNkulunkulu kutongisida. It's a common talk. Lokho ke siyakhuluma We do that. kanye. We make our own angels. Siyatakhela tingelosi. You came at the right time. Ufike ngesikhathi lesingiso. You are an angel sent by God. Uyingelosi uthunyelwe uNkulunkulu. In the word of God, each time an angel appeared, there is no confusion whether it's man or an angel. Evini ke laNkulunkulu uma ingelosi ivela kude kungacondzisisi ukuthi lena seyingelosi ithunyelwe uNkulunkulu. You can do that because you've got the discerning spirit working in you. Lokho ukhona kukwenta ngoba unalesipho sekuhlukanisa imimoya. You are able to ngaphakathi distinguish. kwakho. Uyakhona ke lokwehlukanisa. I've got these two things to say here. Mina nati ke timfo letimbili lengifuna kutisho The la. importance of this angelic ministration in us. Lobumcokwa ke balokusebenta kwaletingelosi kithi. In Hebrews 13:2, you'll find these words. Don't forget to show hospitality to strangers, for some who have done this have entertained angels without recognizing them. KumaHebheru 13 verse 2 kuthi ningakhohlwa kungenisa tihambi emakhaya enu. Ngoba labanye ngekwenta njalo bangenisa tingelosi bangakateleli. I don't believe this should be our portion. Akufanele ke ukuthi ngithi lokhu ngabe Entertaining kwentiwa yini. Angels without recognizing them. Kwekuthi besingangenisa tingelosi We will do that. singakatiboni. We will do that because we don't have the discerning of spirit working in us. Lokhu kungenteka ngoba siyitelele sipho sekwehlukanisa But if we imimoya. are able to distinguish, Kodwa uma ngabe sekukhona we will lokwehlukanisa know that the angel came sitawati ukuthi kufike and an ingelosi. angel spoke to me. Ingelosi yafike yakhuluma nami. The second thing I want to highlight with these angels Kwesibili ke lengifuna ukukubalula ngaletingelosi in Matthew 4, verse 11, we find these words. When the devil left him, and behold, angels came and ministered to him. Wesuka Sathane wamshiya kwase kufika tingelosi titewusita Jesu. This was after the temptation in the wilderness. Lokhu ke kwenteka ngalesikhathi Jesu sekalingiwe ehlane. It gives me a picture Kuletha ke sitfombe that when we are in trouble lesithi uma sisetinkingeni during our testing time, uma sivivinywa temptations, lapho silingeka guess who comes to minister to you? cambela ngibani lovelako ukuthi atokukhutsata atokhuluma nawe. The angels of the Lord will come. Kuta tingelosi telizulu Will you recognize them? Utawutibona yini nasetifikile? Or you will see Sakile here. Noma utawubona Sakhile la You are like an angel bese uthi unjengengelosi sent by God to me. letfunyelwe nguNkulunkulu kimi. Because I believe that if you recognize them, Ngoba ngikholelwa kwakuthi wena uma ukhona kutibona it will utina- encourage your faith. Kutawuphakamisa likholo You will know lakho. that God has sent this one for me Utawati uNkulunkulu utfumelele lo to watfumela mina encourage me. kuze kuthi atongikhutsata. Again, we see this in Luke chapter 22, verse 43, where the Bible says, "Then an angel appeared to him from heaven and strengthened him." Lapho kuthi ingelosi yasese yavela kuye ivela isuka ezulwini yefika kuye kutemcinisa. This is in the Garden of Gethsemane, Lapho ke kusengadzeni yaseGetsemane where the Bible says that even his sweats were like droplets of blood. Lapho kwakuthi ngisho umfomo wakhe wawufana nengati. Where Jesus prayed a very difficult prayer: Lapho "Lord, Jesu wathanaza umthanazo lolukhuni kakhulu. let this cup pass." Wathi Nkosi vuma uthi le nkomishi lena yendlule kimi. But nonetheless, Kodwa ke let your will be done. akwenteke intsandvo A yakho. very difficult moment in the life of Jesus. Isikhathi lesilikhuni kakhulu empilweni yaJesu. Guess who came Cambelani kwefika bani? to strengthen him? Kwefika kutomcinisa. An angel. Kwefika ingelosi. They are ministering spirits sent to us, bazalwane. Tingelosi imimoya letfumele kitsi tosikhuthaza. And when they appear to us, they strengthen our faith. Le ndlela letivela ngayo kitsi tifike tisicinise They build us tisikhutsate kukholwa up. kwetfu. Tisiphakamise tisakhe. Amen. Amen. When you read Acts chapter 10, you find a very beautiful story of Cornelius and the angel. Mawufika ke kuma umsebenzi weApostle 10 uthola indzaba lenhle kakhulu ya Cornelius nelingelosi Peter and the Holy Spirit, na Peter nemoya loyingcwele. All of these entities working together Konke ke lokhu kusebenzisana. for one purpose: Kusebenzisana ke injongo yinye for Cornelius and his family to be saved. kwekuthi nje umndeni Cornelius nemndeni wakhe basindziswe. One agenda, Bekukunye lebe one story, one purpose, Indzaba beyinye injongo but three inye. distinct elements. Kodwa tinhlangotsi letintsatfu The angels letehlukene. and the Holy Spirit always aligned. Tingelosi namoya longcwele betihlala tihamba ndzawonye. Oftentimes, it is you and I, my obedience, your obedience, that is not aligned. Esikhatsini lesiningi kungahloniphi ke kwami nawe lokwenta kwekuthi bese kuphume eceleni. And I wonder sometimes that how much we lose because we are unaligned. Ngiyaye ngitibute ke lokho ukuthi lokhu singacondzi tintfo singacondzanisi. But siluza lokunganani. in this story in Acts chapter 10, we find Cornelius able to discern and hear the voice of the angel. Kule ndzaba lena ke siva Cornelius akhona lokwehlukanisa eve livi lengelosi. At the same time, the Holy Spirit is speaking to Peter on the other side of town. Ngaso sona lesikhatsi leso moya longcwele bekakhuluma na Petro ngale kwelidolobha. The angel says to Cornelius, "Send men Ingelosi ithi kuCornelius tfumela emadvodza. to a certain town. You will find a man called Peter." Watfumele edolobhaneni lelitsite atawufika atfole indvodza "And lekunguPeter. Peter must come here to your house." Peter kufuna abuye landlini Whilst yakho. that was happening, the Holy Spirit was speaking to Peter Kusendeka lokho umoya longcwele ngale ukhuluma na Petro. because Cornelius is not of a Jewish heritage. Ngoba Cornelius abengasiko umJuda. So Peter had it difficult how to minister to the non Jewish community. Bekanebulukhuni ke Petro lokuthi kulaba labangasemaJuda. When the Holy ukhona Spirit kukhuluma nabo njani. speaks to Peter, Makakhuluma ke moya longcwele akhuluma na he's Petro. breaking this stereotype. Uyawususa ke lo mcabango lona. When the men arrived, Peter was ready for them. Makafika ke lamadvodza latfunyiwe Petro amkhandza alungele kuhamba nawo. And when we read verse 44, we find these words. Uma ke sifundza verse 44 sitfola lamagama While Peter lawa. was speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. And those of the circumcision who believed were astonished, as many as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles as well. For they heard them speak with tongues and magnifying God. Then Peter answered, "Can anyone forbid water that these should be baptized, who have received the Holy Spirit just as we have?" And he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then they asked him to stay a few days, all because they are listening to angels, listening to the Holy Spirit, and working for one mission. Asakhuluma Petro, Moya loNgcwele wehlela kubo bonke labaliva lelivi. I'm saying, Bazalwane, we need Ngithi bazalwane discern sidzinga kwehlukanisa sive. spirits Sehlukanise because imimoya. angels are still here. Ngoba tingelosi tisekhona. The only problem is that our eyes are closed. Loku inkinga ukuthi mehlefe evalekile. We are not getting the encouragement that we are supposed to be getting Asikutholi lokukhutsateka lemele ngasiyakuthola. because our eyes are closed. Ngoba emehlo ethu We are avalekile. unable to perceive. Asikhoni ukubona We are siconde. like that verse we read that take care of everybody because some of them might be angels. Sina sikunalivi lelithi ba bamukeleni bonke ngoba kungenteka kubela abanye bakhona bathi. And I'm saying that is not our portion. Sithi kakusithi ke We should be lapho. able to see that this is an angel from the Kufuna Lord sibone ukuthi lona ke And be encouraged. kaNkulunkulu bese and be siyakhuthazeka. strengthened. Siqiniseke. Amen. Amen. Number four, Kwesine discerning of the gift of discerning spirits will help us to be Lesipho ke- able to discern the human nature and the human spirit. Lesipho ke sekuhlukanisa kwemoya sitawusita lokuthi sikhone kubona ukuthi lobu buntfu bendalo noma imimoya yebumfu. This one is hard Lokhu ke kulikhuni. Because maybe the church is stuck because what is operating in the church is a human spirit. Kungenteka kube libandla ke lisime ndzawonye ngendzaba yokuthi lokhu lokusebentako ngile mimoya yebantfu. May God help us. uNkulunkulu akasisite. May God help us. uNkulunkulu akasisite. Paul speaks of the human nature, the human spirit in Romans, in the book of Romans, chapter 8. Pawula ke uyakhuluma ngale mimoya yebantfu encwadzini yemaRoma. He says, "For the sinful human nature is always hostile to God. Uthi It never did obey God's law, and it will never obey God's law." Uthi buntfu bona bugcwebe sono abufuni kulalela intsandvo nelivi laNkulunkulu. It is hostile to God. Abufuni kubambisana naNkulunkulu. And we must be able to discern that the spirit that is operating now, is it the spirit of God or the spirit of an individual, the human nature? Kufuna ke sibone kwekuthi lokhu lesekungumoya lesekubusa nyalo ngumoya waNkulunkulu noma sengumoya wemuntfu. It's a hard pill to take Kulukhuni ke lokho. Because we are all inclined. Ngoba sonke ke We are all inclined to operate in the human spirit or human nature. Siyakhona lokho ukuthi sisebente ngebuntfu betfu ngendalo yetfu. To fight physically. Lokho ukuthi sitilwele ngekwetikhwepha Yet the tetfu. Bible says the battle is not flesh and blood. Kodvwa livi lona lithi asilwi ngemoya nengati. We are Nengati not nenyama. Fighting flesh and blood. Asilwi nengati nenyama. We are fight. This is a spiritual warfare. Silwa nemimoya eveni lakamoya. This is a spiritual warfare. Lokhu yimpi yakamoya. Jesus rebuked this spirit in Peter one day Jesu ke wasekhuta wawakhuta ke lo moya lona kuPetru ngalelinye because he ilanga. Was able to discern. Ngoba wakhona lokuhlukanisa wacondza. He rebuked this carnal spirit in Peter Wakhipha ke lo moya wenyama la kuPetru wawakhuta. When he was being arrested and Peter pulled out a sword. Ngalesikhatsi ke aboshwa Jesu wase ke Petro ukhipha inkemba esayidini lakhe. The Bible says Jesus rebuked Peter Lithi livi laNkulunkulu Jesu wamekhuta Petro. And he said, "Don't you know that if I wanted to do that, I would have in an instant called a legion of angels and have dealt with this?" Awati yini kutsi kube bengifuna kwenta lokho bengitawutsi nje ngekuphatima kweliso kubuye tingelosi la. Bazalwane, the human nature, the human spirit, it takes a spiritual battle and it puts it down to a human level. Inyama yetfu ke ithatha impi yakamoya isuse eveni lakamoya ibuyise phasi ibuyise lakithi. It is not our portion. Akusithi lekufuna sikwente. It is not where we are supposed to be battling. Akufuni akusindzawo la kungasilwa khona It is lapho. Not where we are supposed to be battling. Akufuni nje akusindzawo la kufuna ngasilwa khona lapho. Jesus rebuked this human spirit in Peter. Jesu ke wawekhuta lo moya lona kuPetro. And I want to say this is a common feature to all of us Ngifuna ke ukuthi lokhu kukhona kimi nawe. to take carnal weapons and try to fight a spiritual warfare. Lokuthi nje sizame kulwa ngenyama yetfu silwe ngempi yakamoya. You see, the Bible, Niyalibona liBhayibheli. the Bible is not a good book for debate. Ayisiyo ke incwadi lekahle ukuthi kusipholo kuphikisana ngalo. The Bible is a book to be obeyed and you go on. LiBhayibheli ke ukuthi silihloniphe sihambe It's not a book semakhaya. that we should debate. Akufuni isibopholo kuphikisana ngetinkulumo. And when we debate, it's in the human nature Uma ke sesenta lokuphikisana lapho ke sesenyameni. because that's my eloquence. How good am I? Ngoba sekushiyana ngekukhuluma How kahle kwami. convincing am I? Ngiyakhona yini kuso How manipulating am I? Ngiyakhona yini kubamba ingqondo yalo In the human nature. ngase ngekwenyama yethu. I pray God delivers us from this one. Ngiyathandaza uNkulunkulu asikhulule. God helps us on this one uNkulunkulu asiside. because we need to discern the Ngoba human kufuna spirit sehlukanise lo moya webumfu because it wenyama. has a tendency of engaging spiritual matters in a physical using carnal weapons. Ngoba kwenta kutsi noma sekuyimpi yakamoya bese sowuthatha timpi tenyama usebenzisa tona. We are not fighting against flesh and blood. Asilwi nenyama nengati. Paul says in Galatians 5:16, I say then, walk in the spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Uthi Paula hambani namoya loyingcwele ndabese ke titolo tenyama anihambi anitendi. We must walk in the spirit. Kufuna ukuthi sihambe ngamoya. I'm not sure. Maybe it is me alone. Ngendabe ngimi ngedvana But I've heard some Christians say, kodwa ngike ngiweve emakholwa athi don't be too spiritual. ungabe sewuba usebenta emoyeni kakhulu. Let's be practical. Asibese sesibuya nje etinfeni leticonzakalako kahle. I did say that is a hard pill to take. Ngishito ngathi ke liphilisi lelimadima kuligwinya leli. I'm not sure whether you have heard Christians say those words. Angathi ke noma nawe ke waweva yini lamakholwa asho njalo. You are too spiritual. Athi wena sowukholwa kakhulu We wena. want a solution now. Nyalo sifuna isombululo la Let's be nyalo. practical about it. Asesene nje tintfo lesiticondzako lesitatiwe. Or please close the Bible. Asewuvale nje kancane leli Bhayibheli. Stop with the verses. We want a solution now. Asewume nje kusifundzela liBhayibheli nyalo sifuna isombululo salentfo. Human spirit. Loyo ke ngumoya wenyama. Bazalwane, may God help us. uNkulunkulu akasite kuloko. May God help us. May God help us. uNkulunkulu akasisite. Because I want to say to all of us, Ngoba ngifuna kithi nothing in this world kude lamhlabeni is la. without a spiritual element. Lokungaha lokungaka lokude umoya lotsite emva kwako. When Jesus declared this word that upon this rock I am building my church, Makathi Jesu kuleli dvala leli ngakhela libandla lami. immediately from that statement, he says, the gates of Hades will not prevail. Uthi ke kusukela lapho nje emagede esihogo angeke He was azasebenze. telling us something Kukhona labekasitshela that the khona. church is not built by brick and mortar. Kuthi emabandla It's not lakhiwa about sticks that we put akusiko up. lesakhiwo It's not a lesikubonayo. physical thing. Akusiko lo lesikubona ngemehlo. You must battle against the gates of Hades. Kufuna nilwe nemagede This esihogo. is a spiritual building. Lokhu yimpi yakamoya. This is a spiritual warfare. Yimpi yakamoya. You le. cannot wage war using a human spirit. Angeke nize nilwe ngenyama nema weapons enyama. Netikhali tenyama. Everything about the church is spiritual. Konke ngelibandla kungamoya. And everything about the church must be Holy Spirit led. Konke ngelibandla kufuna kuchutshwe ngumoya loyingcwele. The problem begins when we begin to insert ourselves Inkinga iqala ngalesikhathi sesifaka lobungitsi. and we begin to lower the standard into a human nature. Bese sehlisa lelizinga sesilibeka enyameni. May God help us. uNkulunkulu asisite. As we reflect on this as Mbabane Alliance Church Sisakucabanga lokho silibandla laseMbabane. and look at ourselves seriously, Sitibuke kahle. what is the prevailing spirit in us? Ngiwuphi lo moya losebentako lakithi? What is the prevailing spirit in us? Nguphi lo moya losebentako? Because we need to discern the spirits, Kufuna siyehlukanise le moya. discern the human spirit. Sehlukanise lo moya wenyama Because by discerning the human spirit, ngoba ngekwenta we'll be lokho able to see sitawukhona which kubona weapons to use kutsi ngitiphi tikhali and efuna not, sitisebentise. and not use wrong weapons. Singasebentisi letingesito. I've got examples here, examples for us. Nginetibonelo ke Just to tetfu drive la. home the point I'm trying to make this morning. Lokuthi nje ngigcizelele leli point lami namhla ekuseni. Some of the weapons that we find ourselves using as a church Letinye ke tikhali lesitikhandza sitisebentisa silibandla. is arguments and eloquence instead of prayer. Ngiloko ukuthi sikhulumisane sipholo kwehlulana ngekukwati kukhuluma kwethu esikhundleni sekuthi sithandaze. How sharp am I? Mina ngikhaliphe kanganani engcondvweni? We begin to use those weapons in Bese our meetings Sisebenzisa ngisho letikhali leto ngisho nasemihlanganweni yethu instead of prayer. esikhundleni sekuthi sithandaze. We only prep in the boardroom, not in the prayer closet. Silungisa uma sisetafuleni lekuhlangana hayi la lapho sithandazela khona ekamelweni letfu lelisitsekile. Before we talk about it, let's pray about it. Singakakukhulumi ngicela ukuthi sithandaze ngako. Before I confront you about it, let me pray about it. Ngingakakukhulumisi ngako. Let ngicela me kutsi commit it to the ngithandaze. Lord in prayer. Ngikunikele kuNkulunkulu ngemthandazo. Our weapons Tikhali tetfu are not weapons of the flesh. akusito leti tenyama. The Bible says they are mighty in Christ. LiBhayibheli lithi They are not carnal tiphakeme. weapons. Atisito leti tenyama. We might find ourselves that we are sharp in the boardroom, but we are so poor in our prayer closet. Kungenteka kube ungakhandza etafuleni sikhona kukhuluma sihlakaniphile kodwa ekusithekeni ekuthandazeni kwetfu site mandla. Without prayer, we cannot connect with God. Ngaphandle kwemthandazo nekuthandaza ngeke sichumane naNkulunkulu. Sometimes we use this one, it's a human weapon, social standing instead of holiness. Ngalesinye isikhathi sisebenzisa lesikhali sekwakuthi ngingibani mine eveni kunaloko kokuthi ngibe ngcwele. We emphasize on a human perception about a person, a human approval about a person, rather than go for God's approval. Siphakamisa lokuthi lo muntu lona ungubani watiwa bobani kuneko kokuthi lo muntu lona utsini uNkulunkulu ngaye. The church is a spiritual entity. Libandla ke indzawo yakamoya. Everything about the church must be spiritual. Konke ngelibandla kufuna ukuthi kube There is sekamoya. no room for all of us to say, "Stop with the spiritual element. Let's be practical." There is no room when we are talking church business. Kute lapho singake sithi sikhuluma ndzaba telibandla bese siyasesime kancane ngamoya asesikhulume kahle. Everything we do here is spiritual. Konke lesikwentako The lana church that Jesus kungamoya. says, "I am building," he elevated the conversation and said, "The gates of hate should not prevail." Konke lekungelibandla kumele kokuthi sibe sati ukuthi kuphakeme ngeke sithathe timphi tetfu sitilwe Let's not drop the ball. Ngenyama. Let's not drop the ball. Asingayendi kokuthi Where holiness doesn't matter anymore. la lapho ubungcwele bungasanandzaba. The Bible says, "Without holiness, no one will see God." IBhayibheli lithi ngaphandle kwemngcwele kude loyawumbona uNkulunkulu. It is still a matter before God to be holy. Loko nje kusenendzaba lenkulu It kakhulu doesn't lokuthi matter ube my ngcwele. social standing Akunandzaba bathi ngingubani because people may eveni. be clapping hands for me, Ngentaba bami bangishayela but God is tandla. not being moved. Kodwa uNkulunkulu akanyakadiseki. We need to discern the spirits. Siyadzinga lokuthi suyehlukanise lemimoya. Is it a human spirit that is in operation Lo now? moya lona ngilowo wemuntfu webuntfu noma ngilowa uNkulunkulu. Another example. Lesinye isibonelo. Which is an example of a human spirit operating. Sibonelo ke sekusebenta kwenyama. Where we use education and reasoning instead of faith. Lapho sisebenta khona kufundza kwetfu nekukhona kukhuluma kucabanga tintfo esikhundleni sekukholwa. Here, the Lukholo. Emphasis is how watertight is the plan. Lapha ke kukhuluma ngaloko ukuthi lehlelo letfu vele licine kanganani lihlangene kanganani. Instead of trusting God. Esikhundleni sokuthi sethembe uNkulunkulu. Because the Bible says man plans and it is God who brings success. Ngoba livi laNkulunkulu lithi umuntu uyahlela bese uNkulunkulu It is possible, uyaphumelelisa. Bazalwane, ukuthi we are so obsessed about the plan as if the Kuyenteka plan is lokho our ukuthi God. sitikhutsate sikhathale kakhulu ngaleli hlelo kuneke ukuthi sikhathale Let's ngaNkulunkulu. plan, but leave it to God. Sithi kasihlele bese sesikushiya konke kuNkulunkulu. Because our plan is our faith statement written down. Ngoba liplan letfu lihlelo letfu ngilokukholwa kwetfu sikubhale phasi. And supreme must be the faith that we have in Him. Kodwa kukholwa kwetfu ke kufuna kube ngetulu kwako konke. And not think that we'll be successful because of our plan. Singacabangi ukuthi lihlelo letfu noma singalenta kahle kwani ngilo We'll be lelitasiphumelelisa. successful because God is with us. Sitawuphumelela ngoba uNkulunkulu We'll be unatsi. successful because we trust God. Sitawuphumelela ngoba sethemba Not because we've uNkulunkulu. got a beautiful plan. Hayi ngoba lihlelo letfu Not because lihlangene. we've got the best strategies to make our plan. Hayi ngoba But we are sinemiqondo successful lekahle. because of faith in God. Siphumelela ngoba siyathemba And the sithemba Bible uNkulunkulu. says that without faith, no one can please God. IBhayibheli ke lithi kude longakhona kujabulisa uNkulunkulu angenako kukholwa. Without faith, we are far away from God. Ngaphandle kwekholwa sikhashana kakhulu naNkulunkulu. Another one. Lesinye ke sibonelo We now use guns instead of the blood of Jesus. Sisebenzisa ke tibhamu esikhundleni sengati yaJesu. The guns here, my guns here, is emphasis on abilities, what I am able to do. Letibhamu ke lengikhuluma ngato ngiloko ukuthi ngitati ukuthi mina ngikhona kwenta ini emandla amanganani. Yet the Bible tells us that our weapons are not carnal. Kodwa iBhayibheli lona lithi asilwi nenyama nengati. They are not carnal, asinyama. Asinyama. Asikwelive. They are not carnal. Asikwelive, yes. But they are mighty in God for the Oh. pulling down of strongholds. Kodwa tiphakeme tiyakhona ukuthi tidzilite imimoya. The Bible says in the book of Revelations 12, verse 11, that they overcame. Lithi ke Him. liBhayibheli encwadzini yesambulo bakhona kuncoba By the blood of the Lamb. ngengati yeliwundlu. Bazalwane, sele sisengatini yaJesu. It is the blood of Jesus that gives us victory. Ingati yaJesu ke lekhona ukuthi isiphe kuncoba. Without the blood of Jesus, there is no victory. Ngaphandle kwengati yaJesu kude kuncoba. The last example, Sibonelo sekugcina using motivation, kusebenzisa kutiphakamisa the power of the mind. Ingcondvo. You know what we do? If you believe it long enough, just think about it, think about it, think about it, think about it, think about it. Positive, think positive, think positive. Lesikwentako ke ngilothi sisebenzise lengcondvo sipholo kuyitshela intfo yinye ukuthi ungakhona We have not been kucabanga, given that, kucabanga. Bazalwane. Asikanikwa lokho. We have been given the word of God. Sinikwe ke livi laNkulunkulu. And the word of God carries the will of God. Livi ke laNkulunkulu lina Your mind, lesifiso the power of the saNkulunkulu. mind, that if I believe it long enough, I will be able to do it. Loko kuthi kukholwe ngengcondvo yakho ukuthi That is not kutawenteka. our portion as believers. Akusiko kwetfu loko njenge labakholwako. When we begin to use motivation, Lapho sipholo kutikhutsata ngemagama lafanako. Big words, Emagama lamakhulu. We motivate. Some here even go to an extent of using muti, voodoo. Labanye baze batikhutsate ngekusebenzisa imithi. In the church. Esontfweni ebandleni. We use that instead of the power from on high. Sisebenzisa lokho esikhundleni We have semandla been given lavela the Holy ezulwini. Spirit. Sinikiwe moya loyingcwele. So in this one, the emphasis is using psychology, manipulation, instead of heart transformation. Kuloku ke kugcizelela lokusebenzisa ingcondvo esikhundleni sekuguculwa kwenhlitiyo. So the target is the mind. Let's get the mind. Lapho ke kucondzwe lengcondvo nje ukuthi awuyendi icabange ngale ndlela lofuna ukuthi icabange Yet the ngayo. prophet declared these words, it's not by power, it's not by might, but by the Spirit of the Lord. Kodvwa yena umprofethi wathi akusiko ngetikhwepha kodvwa kungemoya waNkulunkulu. Without the Holy Spirit, we have no Christian. Ngaphandle kwamoya longcwele kute lolikholwa. Without the Holy Spirit, we have no Christian. Ngaphandle kwamoya longcwele kute umKristu lokholwako. And it is the Christian who builds the church of Jesus Christ. NgumKristu ke lowakha libandla la Jesu Kristu. It is the Christian who's supposed to build the body of Christ. NgumKristu lokumele ukuthi akhe umtimba waKristu. Not people who have found themselves inside church. Hayi bantfu labatsite nje batikhandza sebasekhatsi ebandleni. Because the Christian is subjected to the law of Christ. Ngoba umKristu yena uhamba ngalo He is mtsetfo subjected to the waNkulunkulu. Holy Spirit. Uhamba ngamoya loyingcwele. He is led by the Holy Spirit. Uhanjiswa ngumoya He loyingcwele. does things because the Holy Spirit has said. Wenta tintfo ngoba sekushito umoya loyingcwele. That is why, even in our church meetings, he will listen and hear what is God saying before I say it out. Lo muntfu loyo uyalalela ngisho nasemihlanganweni yelibandla kwekuthi utsini umoya loyingcwele angakakusho. It's a tough pill, but very necessary for us, Bazalwane. Leli philisi lilikhuni kodvwa limcokwa kitsi I want to kutsi speak to silitfole. you in committees everywhere. Ngifuna ukukhuluma nani emakomidini What yonke spirit is indzawo. prevailing there? Ngumuphi lo moya lokhona la? Is it a human spirit or the spirit of God? Umoya wenyama noma ngumoya waNkulunkulu? Have we taken this thing that we are discussing solutions for women, if it's a women's committee, if it's a men's committee or youth committee? Sesithethe nje lokho ukuthi sikhuluma nje ngetisombululo tetinkinga tebomake. Or are we tuning up our ear to the Spirit of God? What are you saying, Lord, to us? Noma tindlebe tetfu siyalalela moya longcwele ukuthi utsini kitsi. So that when I speak, Kuze kuthi lapho sengiphimisela another khona, brother, another sister lomunye umnaketfu would say, I want to nadzadzewetfu confirm that because that is what I was feeling God was leading us to. batawugcizelela bathi vele This is the uNkulunkulu will of bekatsatse God. lapho. Intsandvo Because God yaNkulunkulu. was bothering me about that. Ngoba nami uNkulunkulu bekangikhulumisa ngaloko. We are waging where we are supposed to wage the war in the Lapho-ke- spiritual warfare, Silwa lalapho kufanele silwe khona. not taking it down to our human. Asiwehlisi siwubuyise lakithi sibantfu. Because in our human ability, Ngoba ngekukhona kwetfu sibantfu. it will be how eloquent am I? Kutaba ngalothi mina ngikhona ukukhuluma kahle kanganani. I'm not speaking to you because I'm the most eloquent. Angikhulumi nani ngoba ngikhona ukukhuluma kahle. I'm not speaking to you because I'm the smartest around. Angikhulumi nani ngoba mina ngihlakaniphe kakhulu kunani. But it's because God said, I want to use you and I availed Ngiloko ukuthi whatever that God wants to uNkulunkulu use in me. wathi uNkulunkulu ngifuna ukukusebenzisa ngase mina ngiyavuleka. There are some of you who can ngikusebenzise. speak better than I do. Khona labanye labangakhuluma kangcono But it's kunami. not about that. Akusiko ke ngaloko. Because when we use that method, that those weapons, we are taking the warfare down to our level. Ngoba nasisebenzisa leto tikhali siyayehlisa lempi siyibuyisa lakini. And I promise you, sitawucabana. Ngiyanithembisa ke ukuthi sitawucabana lapho. Sitawucabana. We will definitely clash. Kutaba ngilona lobambe la. It will be everyone Ubhongwane. fighting against the other. When we take it to our human level, bazalwane, Uma ke siyiletha lempi la itala it will be a survival of the fittest. Kutawuba ukuthi longetulu ngilongetulu. Kutaba ukuthi wena, which faction are you in? Are they the stronger ones? Kutawuba ukuthi lelicembu lakho wona likanjani linemandla yini kunalela amanye amacembu. What spirit is prevailing in us? Muphi ke lo moya lo usebenta lakithi? What spirit is prevailing and operating in us? Ngumuphi lo moya lo usebenta lapha kithi? Because I promise you, Bazalwane, if it is the Spirit of God, when He gives you a solution, all of us will say, Ngigo, Ngigo, the Lord has spoken, and we align ourselves. Ngoba ngiyanethembisa ukuthi uma kungumoya waNkulunkulu sonke sitawuvumelana nawe sithi kungiko sonke bese sesihamba ngaleyo ndlela. Hayi kabi, kwasho bantu. Not in a bad way. But today, do you know that in most of our meetings, there is a tie? We need to vote. Kodwa niyati ukuthi emihlanganweni yetfu leminyenti kufuna ukuthi sikhethe ngandlela tsite. There is a tie. There are two opinions. Oh, kunemicondvo lemibili lehlukile. Now we need a vote so that we can pick one. Kufuna ke ukuthi bese kuba khona ke lo sivoto ukuze ukuthi sitawuya noma kule noma kuleli. Is that a God standard or a human standard? Lokho kwetfu sibantfu noma kwaNkulunkulu. The Church of Jesus Christ, everything about it is spiritual. Libandla laNkulunkulu konke ngalo kuhamba ngamoya. For the usher to serve, it is spiritual. Kuze kuthi bo-usher basebente nako kungumoya, kuhamba ngamoya. Because I will sit there, if I am listening to the Holy Spirit will guide me that register to be an usher. Ngoba uma ngihleli phasi moya loyingcwele akhuluma nami utangitshela ukuthi bhalisa ubhalisele kuba ngi-usher. And you won't be a problematic usher. Ngeke ke bese uba ngilo usher lohluphako. Angeke ucansulwe bantfu. You will not be angered by people. The Holy Spirit will give you the grace Nkulunkulu moya loyingcwele utakupha to operate in lamandla. that. Kwekokuthi nje usebenze kuleso sikhala And leso. you will build the church of Jesus Christ. Bese libandla laKristu liyakheka. But if you are going there because I can't figure out what I need to do, Uma ke uya ngoba ungadi ukuthi kufuna maybe let me ukuthi try this one. nami kumba sengizame ngala. What spirit is prevailing in us? Umuphi ke lo moya loyo losebenta lakithi? I want to end Ngifuna ke kuphetha. by this story Ngiphethe ngana indzatshana naye. of Ananias and Sapphira. Ya Anania na Safira. Because the human spirit Ngoba lo moya wenyama can be deceptive. Can be deceptive. uyakhona lokuthi ukuyenge uyayengana. Peter here operating in the gift of discerning spirits and the word of knowledge was able to pick it up that ayikapheleli le mali la. Petro operating with the gift of discernment was able to pick that the money is not complete here. They were the ones who were giving the offering. Ngibo- They were the ones who sold the land. They are the ones who knew how much it was. Ngibo lebebati bangamele lo msebenzi lona bathi silemali inganani. But when they came here, Kodwa nabafika la they said, "Hey, inengi kakhulu. they said it's too much. It's too much for the church." Inkulu kakhulu ke for They will libandla. be surprised. Batawumangala. All of this money, Yonke le mali lengaka let's keep some aside. asesimane sigcine ingcenye yayo. And they came here, Base bayefika la. dropped it. Bafike bayibeka And phansi. Peter said, Wathi Petro, "Is this all?" ngiyo yonke yini? Yes, it is all. Bathi yebo iphelele. It is dangerous, Bazalwane, to move with the human spirit. Kuyingoti ke kuhamba ngemoya wenyama. Because it was a human spirit that said that it is not, we should keep some aside. Ngoba ngulo moya lo wenyama lo wabatshela ukuthi asesigcine Now we are ingcenye yayo. beginning to be logical, thinking that no, maybe this will help us even there, even there, even Nyalo there. sekusifaka kucabanga kwethu ukuthi masiyigcinile kutawusita lapha, kutawenteka lokhu sitawenta lapha. Peter was able to pick that the prevailing spirit here is a human spirit. Petro ke wakhona ukuthi lo moya lo ngulo moya wenyama. And it is filled with deception. Futhi ke uyayengana. You know how the story ended Nayati ke lendzaba siyaphetha for the njani? two of them. Kuyibo bobabili. The human spirit will always shift the battlefield to our level. Umoya ke wenyama utawuhlala uthatha lempi uyisusa emimo eveni lakamoya uyibuyisa la kithi. And as believers, we are not supposed to operate at this level. Simakholwa akufanele ke kuthi sisente tintfo tetfu ngale ndlela leyo. Hence, we la. need to discern which is the prevailing spirit in us. Kungako ke kufuna ukuthi sibe nako lesipho sekuhlukanisa imimoya. Ngulo moya And losebenza if we la do, kithi. and do as Peter did with the story of Ananias and Sapphira, Uma ke senta njengaPetro kulendzatshana lena, I pray that God may simmer this inside our hearts. ngithandazela ukuthi uNkulunkulu akutindise lokhu etinhlitweni It's not a hippie and happy part, it's a very important one for us. Imfundiso lemcoka kakhulu kithi simakholwa. Because I want all of us to reflect. Think Ngoba about ngifuna you. Sonke nje uticabange ngamunye ngamunye. You, what prevailing spirit is operating in me? Wena moya losebenta kuwe umuphi? When I approach everything concerning to church, what is the prevailing spirit in me? Uma ke ngisebenta nje noma ngikhuluma noma bayiphi indzaba yelibandla. Yini ngilomulo moya losebenta kimi? Because lapha esontweni bazalwane akusinzawo lapho khona ukuthi namhlanje lapha akusindzaba yokucabanga ukuthi bangicaphata ngiyobatshela. Because church is not a place where you will want to have your opinion and be angry to say, "I'm going to tell them off today." It is not. Akusiyo leyo ndzawo. It is not. Akusiyo leyo ndzawo. Hey, namagama lashiwo nguJesu. There are some words that Jesus spoke. Uthi Jesu nangabe bakushaya ngala And Jesus says, if they beat you the side, if they strike you the side, uyasuluka. You turn. The natural reaction is ukuthi ke nami ngithi funk. Ngekwenyama kuthi you slap the person back. Kuthi wangishaya nje nami ngishaya harder. I go And harder. you tell them that if you slap me, I will beat you harder. That's not the Christian way. Akusiyo ke indlela yekukholwa leyo. The prevailing spirit says, "Turn your face." Umoya ke lobusako waNkulunkulu uthi jika kulesinye sihlatsi. Ngiyatibutela nje mina. I'm just asking. How do we react Tsine nakwenteka kithi senta njani? when someone speaks against you Uma umuntu akhuluma here akhuluma in ngawe. church Khona labandleni. and you feeling as if you are boiling inside? Utive ukwata la ngekhatsi. Uve ngathi uyacaphatela ukuthi chaba chaba. Uve ngathi nje uyabilelana. Mabala onke Nkosi yami awu ngcoli Mabala Mabala wonke. Awungcolisi Awungcolisi Moya wami. Ngihlanze, ngihlanze. Ungenze, ngikufuze. I want us to make this prayer, bazalwane. Funa sene nawo umthandazo. All of us. Sonke. Maybe we can stand. Kumbe besingema ngetinyawo. Because sometimes we have done this unaware Ngoba lokunye sikwende singakanaki. That a human spirit is now prevailing here. Kodwa umoya wenyama senguwo lobusako kulendzawo. Where the Spirit of God was supposed to prevail. Lapho bekufanele ngabe ngumoya loyingcwele lobusako. I spoke words, Ngikhulume emagama. Not because the Holy Spirit said I must speak, Hayi ngoba moya loyingcwele uthi tangiwakhulume. Everything about the church is spiritual. Konke ngelibandla kunamoya. I will build my church. Upon this rock. Ngitawakha ke libandla lami ngilakhele kulelidvala leli. Ngifuna nanawe utibeke nje ukuthi Nkosi clean me. I want you to place yourself and say, Nkosi ngihlante. Forget about your neighbor. Khohlwa ngamakhelwane wakho. Clean me, Lord. Hlanta mine nje Nkosi. Because I want you, when you come, Ngoba ngifuna sinawubuya wena Nkosi. I want to be caught up. Ngifuna kuphakanyiswa. I want to be caught up with you. Ngifuna kuphakanyiswa. I want to see you. Ngifuna kukubona. I do not want anything to hinder me from Angifuni seeing kube you. khona lokungivimbako ukuthi ngikubone. Holiness Kungcwele. is still a standard that God is expecting from Solo all of us. kuloko lakakufunako uNkulunkulu kithi. You lift up your heart. Utawuphakamisa inhlitiyo yakho. And nanawe usungihlanta mina Nkosi. And you say, Lord, cleanse me. And as we are here, we are also representing the entire church. Those who are not Silana here. ke simelele lonke We libandla. are saying, cleanse us as Mbabane Alliance Church. Sithi Nkosi sihlante simba. Any root of bitterness in us, cleanse us. Naloba ngabe yini. Anything that is offensive in us, cleanse us. Konke lokungafuneki Nkosi kukhweshise sigeze kiko. We are making this prayer for Siyawenta all of us here, present and absent. siwentela sonke labakhona nalabangekho. Angifuni Nkosi kuhlala ngcolile. I don't want to remain dirty, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sonzela kuwe Nkosi. Nanamhle mina egameni lika Jesu. Wena lokhuluma kanye sive kabili. Sowukhulumile Nkosi nanamhle mini ngemoya wokuhlukanisa. Egameni lika Jesu. Simukela leliqiniso Nkosi losesolithululele etikwethu egameni lika Jesu. Babe siyabonga kusawukashiya sodwa. Kodwa usinike moya wakho loyingcwele. Uphindze wathumela tikhonti letiba nathi emini nebusuku egameni lika Jesu. Nalandlini Nkosi sibonga kuthi khona tingelosi takho moya ongcwele. Egameni lika Jesu. Siyabonga babe kuba kuleli altar kuba presence yakho. La uthi khona kune activity kuba busy. Tingelosi takho tehla tiyenyuka Nkosi timikisa imilayeto kuwe. Tibuyisa timphendvulo kithi egameni lika Jesu. Sitakuwe ke Nkosi njengemtimba waKristu. Wena lothi wehla njenge ngemlilo wemcengi. Namhlanje na Nkosi sithe mabala onke awungcolisile umoya wethu. Moya wethu Nkosi awukahlanteki. Moya wethu Nkosi ungcolile. Kuliqiniso babe. Ugcwele self kithi. Gcwele le human nature, le human spirit. Gcwele kithi Nkosi siyavuma phambi kwakho. Egameni lika Jesu sithandaza Nkosi. Sicela lo mlilo babe. Lo mlilo wemcenge, awungcenge ngingimaka, ucenge maka, ucenge babe. Ucenge umuntu lomusha usi-expose kule temperature le very high. Lapho ligolide litawuncibilikiswa khona, lapho idross itawuphuma khona, lapho litawusala licengekile. Mlilo wemcengi sicela wena egameni lika Jesu. Wena nsipho yemgezi, sicela wena sigeze, sihlantisise, siwashe, sente sibe ngcwele egameni lika Jesu. Sicela wena mhlanti wesiliva, sigezisise kulomlilo egameni lika Jesu. Sihlante mhlanti wesiliva, sigeze sigezo semanti, sigeze moya ongcwele egameni lika Jesu. Sonzela kuwe Nkosi, sithi babe geza tinhlitiyo tethu egameni lika Jesu ngesigezo semanti lesilivi lakho. Sithi purify us, oh God, wash us, make us holy in the name of Jesus. Wash our hearts. Wash our thoughts. Cleanse our minds. Egameni lika Jesu. By your blood. Moya ongcwele, moya weliciniso. Wash us, purify us. Make us clean. Make us holy. Sigeze Nkosi. Simbese babe ngeliqiniso. Egameni lika Jesu. Kunalokuthandzelako kithi. Kunesono lesithandzelako kithi. Asifuni ukureduce standard sakho Nkosi. Sisibeke kuma standards ethu egameni lika Jesu. Siphakamise moya ongcwele, sonzete kuNkulunkulu. Sigeziwe, sihlantekile, sihlobile. Egameni lika Jesu. Sibe ngilezi siliva lakho Nkosi. Wena mcatululo wetimpawu letingacatululeki. Sicatulule Nkosi egameni lika Jesu. Moya wethu lotfunjiwe. Egameni lika Jesu sikhuluma inkululeko kuwo. Moya wethu lotfunjiwe. Moya logcwele inzondo. Moya logcwele bumunyu. Moya logcwele inkhani. Moya wokubalisa. Lowo moya Nkosi losicindzetele kuze kungavakali lutho lesikushoko kuwe. Egameni lika Jesu sicela lo mphefumulo Nkosi lotfumbekile namhlanje na usikhululele wona. Khulula lo babe Nkosi egameni lika Jesu kuze atokubonga kukhonte. Khulula lo make, khulula lo mfu lomusha egameni lika Jesu. Sisho lona lelo livi lakho Nkosi ukuthi bring our souls, our souls, our souls, our souls. Phefumulo yethu Nkosi lapho ibanjwe khona out egameni lika Jesu. Phefumulo yethu Nkosi lapho ithunyibeke khona out egameni lika Jesu. Sikhuluma nemphefumulo lobambekile egameni lika Jesu lapho sitha siuvimbele khona. Sikhuluma nemandla ebumnyama egameni lika Jesu. Wena strong man, wena stronghold is a bitterness egameni lika Jesu. Thoba, uyakuyala uNkulunkulu. The Lord rebukes you in the name of Jesus. The Lord rebukes you egameni lika Jesu. Uyakuyala Yahweh, uyakhuta Yahweh, uyakhuta uNkulunkulu egameni lika Jesu. Moya loyingcwele, siyamukela babe kuhlanteka namhla emini. Siyamukela wena sigezo semanti, wena mlilo wemcengi, wena mhlanti wesiliva, yenta lokuphelele etimpilweni tetfu. Geze emehlo etfu Nkosi angaboni lokubi kodwa abone ingucuko egameni lika Jesu. Tindlebe tetfu Nkosi, tigeze tindlebe tetfu egameni lika Jesu. Tive liphimbo lakho leliciniso lakho ekuphileni kwethu. Geza lwimi lwetfu Nkosi egameni lika Jesu. Siwashe moya ongcwele, siyamukela nje kuhlantisiseka nanamhla emini egameni lika Jesu. Siyamukela kuwashwa nguwe egameni lika Jesu. Siyabonga babe kuthi wena umsebenzi lophelele, ungasiniki kuphumula singalali singakathobeli livi lakho. Asifuni kusala la kodwa sifuna kuphelela etinyaweni takho egameni lika Jesu. Siyabonga. Thatha livumo Nkosi nangale nkonzo losuyisebentile namhla emini. Ume nemgcotshwa wakho Nkosi, umvikele, chubeka umkhulise, wanzise lelo livi lakho enhlitiyweni yakhe kuzaliphimisele kithi egameni lika Jesu. Siyabonga, amen.